Aban kon kamcheng kahet theilou, lunga kagelte kathoh jou poi. Ana e, kahin gel hai thei pouve, singsung miten amel uva mu din. Hiche janglum song hi kahin doh ve. Lhaolha silou jen uvin o, phat khat teng pa anga lengkhom taute. Laigil gama sa kavan choi hoinu, phat le nikho che jingin. Napen dong mel chun nu, mil ni kanei thei poi. Kagel hai thei poi, lunga amang thei poi, geldan aha in, doudan ana. Ana e, kahin gel hai thei pouve, singsung miten amel uva mu din. Hiche janglum song hi kahin doh ve. Lhaolha silou jen uvin o, phat khat teng pa anga lengkhom taute. Iti kamil a kaban ding ham go, nachun nu le nalaijon cheng. Nasingsung min nang pu, dou kabang jou pouve. Nalenkhompi nagol cheng kamu ding le, nachun nu lai di adah me bou. Program a chun, ki, chak na kipi. Hijongle, arrangement ho, ti ho in bol le nau a, ichan ham khat chu, hung che ta in. Program hi, ipat masang uvin, imi chan chia ichoi diu jong, ginchat um in hijongle, program tu jingkah a, houbung in program ahin sem. Alhangpi khat simlhahna hin nei masapen ing kate. Christian Fellowship Church, District Headquarter Tuibong a um talou, late Pa Tonggin Haokip le late Pa Thanggoulen Haokip hetjingna lhan songdoh kin gon. Amun hi hile District Headquarter Tuibong Cemetery hung um tin, anikho 9 March 2026 Monday. Aphat hi 8 AM akiti in, kin thempuai na neipeh ding u, Pastor Seiginmang Haokip, Church Pastor CFC. Program hin simlha nge. Phat homtoh ding hi Pa Neho, keima kahi tan. Phat pat taona ina neipeh ding u. Program a hin Pa Jamlal kiti jongle, ama hi lemchang lou ahi jeh in, Pa Letphalun, MEB member in na neipeh ding ahi. Lhansong honna kin hi, kin thempu hung hin tin. Chujou le vahchoi la, nungah Ngainu Haokip. Ama kichai chai le, pahpehna hung hin tin. Pute phatna hi, akhatna hi, Pu Solet Chief of D Phailen hung hin tin. Anina, Pu Thangminlen Haokip. Amani kichai chai le kin neite phat hung pai ding ahi. Chi jou jou le kipa thuseina Pa Tongthang mi upa. Phat khana le chadon taona hi Pa Jamang, Chairman CFC. Hiche chu program pin kah phat na phat chomcha kimanchah ding dan hung hin tin. Tuin i phat ho jouse Pathen koma pedohna le kikatdohna, phat pat taona, Pa Letkholun, MEB, kahin kou e. Loupi pen Pakai, ka Pathen. Na lungsetna nikho pha neipeh uva, tu jingkah phat hitabang kilemtah neimusah uva, damna neipeh ho jal in nanga kipa thu seina min loupi ka thangvah nahi. O Pakai, ka Pathen. Tu jingkah program chomcha kan manna diu, ka sopi pau Tonggin le ka chapa Thanggoulian. Insung honna program kan manna diu ahi. Sung le pua boina ima umlouva program kitup tah a ka chelhah theina diuvin nangman minister pa hin mangcha a, conduct hin mangcha a, thusei ding ho jouse nangman hin mangcha a, na lungsetna damtah a phat neichaisah diuvin. Ka program ho jouse na khut a hin vopsah a thangvah puma ka Pakai Jesu Christa mina ka thum ahi. Kipa um lheh jingin, phat pat taona in mangcha tauvin. Tuin, a program abanna chalu hitin lhansung honna, kin hi, kin thempu ama in adei dan tah a phat hin la dingin, ama kahin pedoh e. Tuni lhansung ihon diu hi mun ni ahi. Hiche hi achungnungpa hong masau hitin, chuteng le in kisuhchon uva anoinungpa ihon chai teng ule, Pathen henga taona ina men ule, kei phat chaina jong ana hi pei ngal ding ahi. Pathen thu mun khat kahin simdoh nom in, Genesis bung 35, chang 19, 20 na hi. Ijat jing sao hijongle, Pathen loupina dingin avelin isim phong nom uvin ahi. Hitichun, Rachel athin Ephrath lampi Bethlehem a chun akivui tai. Alhankhuh chunga chun Jacob in songkhom khat aphut in, hiche hi Rachel lhankhom chu ahin, tuni geijin aum nalaijin ahi. Pathen in athu isimdoh ho bonchauva dingin phatthei eibohpeh tauhen. Lhansung doh hi mi abangin athi ahitan, kon ipi jong ahet talou ahi. Lhansung doh jong angaipoi. Sum le pai liusah, phat mansah tia sei jong keng jong aum tapoi. Abang khat chun, asopi, a u anao ham, anu apa, api apu ham khat athi le, leiset a kinungmu kit talou ding, Pathen a mithengte ahung pui a hung kit kahsea, Pathen nikho geiya kimu kit talou ding ahi jeh uva chu, hiche ama ageldoh jing nadiu le, chuteng le angailut u vetsahna a, lhansung hi abangin thupi tahtah in jong abol dan kit poi. Tunia isopi teniu, Pa Tonggin ahin, chuteng le ichapau ahin, amani insung mite in bolthei khamkham a ahin bol u jong hi thil dang jeh ahipoi. Thi nung hijongle angailut nau, chuteng le asuhmil theilou nau photchenna khat jong ahin. Tuni hung lhakhom ho jouse, isopite ho kin ahin, achaichan gei jong consultant na pang u hitin, akingailut nau le, chuteng le akimil ngona ho jong tunin ihetpeh uvin, Pathen in hiche lhansung adoh jong phatthei bohpeh intin, Christa mithengte puiya ahung kitna ding ageldoh jing nau le, ahing nalai chengse jong kingailu tah a hinkho aman jing nau, ageldoh jing nau, ahet jing nau hitheina dingin Pathen in phatthei boh tauhen. Ngahna cheu hite. Mipi ikitol u jong hah intin, insung mi khat le ni, chuteng le lamkai khat le ni, ache thei thei ana cheu hitin. Lhansung hondohna inei u le, anoiya hung kit u hitin. Hiche jong ihol u le, taona ina men u le, phatchaina jong ana hi ding ahi. Aum talou Pa Thanggoulen, isopi deitah u Pa Thanggoulen in hinkho lhinga eina dalhah ta jongleu, ngailut insung miten hiche lai muna ama mel a mu jing ding, het jing ding, geldoh jing ahina dinga kiphut het jingna songdoh chunga kikhu hi Pathen loupina dinga kahodoh toh kilhonin, tunin keima Pakai sopa Pastor Seiginmang Haokip in Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina kakatdoh ahi. Song chunga kisun hi hin simdoh inge kati. Lunglaiya cham jing, Vanchoi Thanggoulen Haokip, 30 August 1999 to 6 March 2023. Lunglai gila milni himhim aum thei poi. Minister Pastor Seiginmang Haokip, dated 9 March 2026, adopi insung mite anoiya ana che kit u hite. Isopiu Pa Tonggin in Pathen in hinkho atipina lhin toh kilhonin, phat chehsan eina dalha ta jongleh, insung mite in ama geldoh jingna ding, het jingna dinga hiche lhan song ahin doh hi, tunin keima Pakai sohpa Pastor Seiginmang Haokip in Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina kahondoh toh kilhonin lhandohna jong kanei in ahi. Lhan songa kisun hi hin sim inge kati. Milni umlou, Joupa Tonggin Haokip, 12 January 1969 to 29 March 2021. Singsung miten ngailut lumsong kahin dohpeh uve. Minister Pastor Seiginmang Haokip, dated 9 March 2026, adohpeh aji achate. Pa Thanggoulen lhan song ahin, chuteng le Pa Tonggin lhan song ahi. Insung miten ngailut tah a ahin dohpeh u hi. Koitabang hetkhel jeh, suhkhel jeh a suse subal um le Pathen in ngaidam chan hen lang, amavang engset jeh le thangset man a hiche lhan song suse subal um le achunga Pathen thutan a um dingin, keima Pastor pa, Christian Fellowship Church Pastor in Pathen minin gahchahna kakoi in ahi. 2021 in Christian Fellowship Church a hin Pathen natong dingin kahung in, March date 2 in joining kana bol in, March lha mama hi ipau Tonggin in eina dalha u ahi. Christian Fellowship Church kahung a kavui masat pen jong hi ama ahi. Kahung lhun lai a chun ama hi ana lal tai. Dei banga potdoh thei, natong thei chu ana hi behseh tapoi. In muna ana kihoulimpi jiji. Tahsa thua jong sopi u le nao pate mong mong jong ana hi jin. Hiti chun ana kihoulim lim jin. Hetman lou helin, gelphah lou helin eihin dalha uvin. Insung mite lungkham tah in ana um uvin. Phat ahung che in, 2023 in chapa Thanggoulen gari accident in ahung boi kit in, jan jan in District Hospital kana dal uvin. District Hospital kalhun uva, kalungthim a tuchan geiya mang lou hi, a u Thangcha koma hin tui athum in, "Eiho, tui nei donsah uvin, kadang acha e," ana ti. Thangcha koma hin donsah uvin, Atui ducha behseh e, kati ahile. Ipi ham, doctor ho, nurse ho chun tui adon lou ding ahi, athisan aha che doh jeh chun boi thei ahi, ati uvin. Akeng ho, akisuhkhah na ho chu nasatah in ana dou lel in, alona ji jong ana kihepoi. Pathen henga taona kahin manpeh a, hiche jan a chu kahin dalhah ahi. Phat ahung chen, hetman louvin, ginchat louvin, aman jong hinkho ana hin beisan kit in, aji, acha, a insung mi ahin dalha kit in. Inunggel, inunggel ahile, hinkho ho hi hetman lou kah kah a seithei ahilou dan hi, tunin isopi teniu, Pa Tonggin ahin, chuteng le Pa Thangkoulen ahin, amani chunga jong hin imu uvin ahi. Tunin ngailutna neiya insung miten ahin dopeh u, lhansong ahin dopeh u hi kipa umtah ahi. Tunin insung mite ho le tunia hung kikhom ho jouse, ibol pouve, ihi pouve tina ahipon, ithi nung uva ikingailut tabang uva hi, hin sunga jong ikingailut diu hi, hatah a ikingailut be diu hi, Pakai mina jong kahin temnom u ahi. Pathen in insung mite lhamonna hin pen tin, Pathen in atoh atham nauva hin mapui jing tauhen. Pathen henga taona hin nei inge. Ngailutna le khotona dimset ka Pathen u, nikho phat pha neipeuvin. Aum talou Pa Tonggin ahin, chuteng le kachapau Thangkoulen ahi. Phat chesa hinkho in eina dalha ta jongleu, amani hetjingna lhansong doh insung mite tohgonna noiya, sopi u le nao, tunia ngailu cheng ho jousen mangkhom thei a phat pha neipeh jiuvin namin kathangvah uvin ahi. Insung mite hin phat le nikho ijat ham khat ache ta jongle, asuhmil lou nau, aheimil lou nau mu thei jin aumin. Pakai, tunin lhansong ahin dopeh uvin, kageldoh jing nadiu, kahet jing nadiu, kakingailut jing nau vetsahna ahi. Lhanmun teni jong phatthei boh a, nangin asuse thei, asubal thei ho jouse lah a kona neingatup peh uva, neichintup peh diuvin nakomin kataovin ahi. Lhansong kido amu teng u jongle, hingjing Pathen, nangman namithengte nikhat le nahung pui kit ding ahi. Thokitna ngah a chulai muna jong hi umlhan ahi ti geldoh a, nanga kinepna dihtah neiya kilhamon thei dingin nangman phatthei boh in, hiche lhanmun teni jong hi insung mite a dinga lhilonna le kana le lunggimna hilouva, nanga kona kilheppina le lungmonna kipana achanna u joh hitheina dingin nakomin kahin taopeh uvin ahi. Hinkho hichan neimapui uva, ahing nalai chengse kidelto theiya, kin le donga kikouto theiya, kiopto theiya neikoi u namin thangvah in, mihem hina kabolkhel katohkhel u neingaidam uva, Pakai, kabol katoh ho jouse u hi insung mite dinga lungmonna le kipana hijo hen tin nakhut a kivopsah in, thangvah pumin Jesu Christa minin kataokhom in ahi. Kakipah e, keima phat chan chu. Kin loupi tah, kin thempu a konin, phat chu chai ahi toh kilhonin, tuin program aban a nachal u hitin, pahchoi la hi nungah Ngaimu in nasahpeh ding ahin, ama in pahchoi la ahin sah jou jou le, pahvui opina hi hung um pai intin. Tuin, nungah Ngainu pahchoi la sa dingin kahin kou e. Kahin gel hai thei pouve. Pina pa hin tin. Pahvui hem lang, pahcha hem le alhan chep hoi dinga hung kiding um le tu hi. Phat ahi e. Janglum song hi kahin doh ve. Lhau lha silou jen uvin o, phat khat teng pa anga lengkhom taute. Lhau lha silou jen uvin o, phat khat teng pa anga lengkhom taute. Pakpina, pak ho akichai ta le, abana na chal hitin, pute phat hung hi ding ahin, akhatna a Pu Solet Chingho D. Phailen, ama ana kou te. Amasapen in, hinna le damna eipeh uva, phat pha eipeh uva, program u tup tah eipui uva, Pau Pathen thangvahna kape masa in. Chuteng le, tunia touvun, katute ni chungchang a, touvun dungjuia, eipui lhungna ban uva, ngailutna jal hung kalson u sila, bonchauvin pute hina jal in, salam kahin bol uve. Thu tamtah seipong ting. Ailen haosapu chu damlou, kadampoi, boi nang nachin lang, nang doh in phong tan kati thei. Keiho jong hi, kapute jong pasal ngal keiu. Aupa pen chu tu Phailen haosapu khu. Abana pan tahsan khu ri dan a tauvin. Abana pa Bijang a umin. Kei hi tua Seibujang, Kuki kapu. Kanaopa le Bijang a um kit. Hichan chu kahi ve, keiho hi chu, hichan chu kasei masa. Chule katute toh. Tika tua hin, ipi ti dan a tuna hi, tua hi, Tongmin le Thangolin, lungdon a hi, tin kahin ti. Ka relationship nu chu, Tongmin nu hi, kei dinga, kanite lah a ani chan lai. Keiho hi, pate, kanite ho, khang thudol in kisei le. Kani jong sopi pasal ni bou nei in, numei vang chu ngai. Tuin numei khat le pasal khat bou adam tan, adang hi dan tau. Kanite lah a, kani Tinvah, Tongin nu hi Tinvah ahi. Kapa nu ichan a. Kapa chunga hin numei khat umin ama hi tahsa damlou jeh in ji jong nei thei louvin kum sotpi, kum 60 lang nunga hin, hinkho ina dalha. Hijeh chun themcha khat kakikah u thu kahin sei chu, kakimatnau thu kahin sei chu hiche hin tin. Tongin hi mi phatah, chule ama hinkho mandan hi nei le, carpentry natoh a inchen sem ahi. Genthei tah in hinkho mang khat ahi. Chule tunia in neipin, tohgon ahin sem hi, kavet nai le. Amasang chun heleng. Themkhat beh kithopi le pha ding ahi. Kana he khai, program asem chai a, tuni ding hi ahitai tile. Jong tulai hi kadam hih in, kava doh bum bum. Ai boi, nai nei pu le. Nachapa na ngailutna, neilou, ngailou jongle, pan nalahna. Katupa in nangailu mong mong nai ti kichen tah in kahe nai le nachunga kipa thu kaseiyin. Genthei tah a, hinkho naman jing lai in jong. Ichan geiya, tohgon nasem a numei. Chai jong chun mi tamtah in atohdoh jou lou natong lou nei le, kakipapi le jingin. Ngailutna hin jol ana neipoi kiti chu, tuhin kamu chen in jong. Chubana, dang sei ding jong um behseh pon, kakikah lou thu chu kasei thu in, tun Pathen in inchen lou chen a, tahsa hinkho a numei in pasal akineppi pen ahin, hinla nakineppi pen pan, tahsa hinkho nadalha tan, hijongle chate, Pathen jal in, chapa ni le chanu khat, ni adam nalai in, na. Kani ji nei tan, numei nu hi. Tum na che uva Pathen in ma napui hen lang. Lungdon lungkham ni, sugenthei ni, ijakai a. Mi khut noiya kihanna behseh sangin Pathen a nakingai dingin kati nom in. Hijeh chun umlou sa, umlou jong umsah pa, umsah jong sumang pai pa Pathen ahin. Ijakai ama koma nalhut jing ding ahile, nalhut jing ahile, aman lampi nagelpeh nante, damsel in lang. Chate jouse, atute jouse, nabonchauvin Pathen in ma napui u hen lang. Hinna le damna, damna toh, natoh nathamna uva jong Pathen in phatthei naboh tauhen. Hichu, pute najal a kipa thusei thu ama, kan vai la, nung chan chin te kasei thu lam le ngaidam un lang kakipah e. Pute phat anina a, Pu Thangminlen Haokip ana kou te. Amasa, tabang phat pha e tiva, Pathen thangvah in hen lang. Thusei, ka thip, na lam tah hen, tu kah tah hen. Thusei lam hin, phat, ka lam ni a hin ka chang ding te. Sei di ka gel ji le ka hung boi ji le ka chu. Training dan a ka gel. Ka sei gel lam le. Ni ni he chi masa ta. Din. Zo a, so ma ni. Ni ta lu khat, hen sei ta. Anu, ahung pon ro na. Relation. Kei hi ka hi le, Konglen a ding hilou, Thangkonglen a ding a, ahung pon na te ka hi. Keiho hi, Vompi hi, numei li le pasal khat kei ka hi. Lai la, ka u hi, kei chungchan, pen dola, ahen pen a kana ani na. Jo a so ma thusei. Continue. Ama hi ajipa ngai. Keiho jong hi, tua chomkhat kana cheng. Haosapa le kapa, tua chomkhat kana cheng. Ka u jong hi, mong mong a pat pat. Keiho insunga hi, kei sanga pasal, pasal mana kana man. Mong mong a pat pat ham. Atil le nilhah khat hi, song, khotu a vengsah lam khat a hon. Hiche Paolim pa, tom te ho pa, hin ka to tom, tin ha te jini ding. Tabang hi lem, kihot tabang hi asei. Ama tu kigong lou. Ale nilhah kang su, ina kamu le, kanu hi ang ta. Ti ti ham ta te to. Ka u ya anu ya. Ale, te sei de ka het lou man nen. Ipi dan a ka mi na dia kipui chu me. Pha da pui dan dan mai pa na ka. Ajing hin atapan behseh ji chun. Ka u le, ka nu hin ka nu pui ni. Ithei dam. Kan pei di ong a chomkhat pei di. Kana bol lou le, ajipa hi angai behseh ji hin. Mai ong. Kan sol ta ven hiti chun. Aji toh. Pa ni hin na. Ka si ni ong le. Aji um lou tanin, kina behseh hon lou hi ama. Chu ka se ba ngam le, chu, ya, chu, kingailu tah a hon chu ka pachat in. Tunin, ajipa ni, ka tahsan in, Chung chuna, hiche program hi ahin gun u hin, kagel a hile, amaho dia thil hahsa tah jongle, adih in, Hitabang a, naopa, nei le, nei le, Hitabang a hi anu, anaopa le apa ngailut, insung ngailutna pa kan la chu. Ya, kona ka pa ti, henlang, adih, to ha to, si. Hitichun, tute hina jal in, damtheina le phattheina, tuni nikho hi, nikho toh kilom behseh kilom, te hina, kathumna hi ding in tin, ni hina a, kasei pa, Program abana chan in, kin neite phat ahung lhung tan, tuin kin neite phat na, phat mang di pen pen chan, phat mang di pen kai ko e. Lhun thei jeh uvin, Pathen chu thangvahna kahin pe masa e. Tuni nikho hi langkhat a ahile, lhasetna aumin, lunglen aumin, lunghel aumin. Langkhat a igel a ahile kipa aumin. Chu ipi jeh a kasei ham. Achesa phat na, anjo ngailut na, ansa chu hethem lou tampi um maithei u hi. Kei hi kacha atah pen pen hi boinu ahi. Ama hi ana umlou ahitai. Chuchu thinglhang langa, lhanmun a hung kikoi doh ahin. Tunia hichea la a chu ama jong jao ahin. Chea chu ama hinkho, ama toh hinkho kana man lai kagel in. Ama jong asen ahipoi. Thinglhang a dia chu sol le man le a kinei ahitai. Hiche chu ahi. Ahile apa toh ihinkho man jou chan ham khat hung kigel kit. Tunia hi Gogo ahi. Adih in, insung mi chu khatcha jong chu ada, ipi ham, ada i umlou ahi. Hijongle, Thanggoulen hin eisuhnat dan dan hi tuni chan a hi. Nikho a hi kageldoh lou nikho um kha nai. Na kasa mong mong in. Ahinla, mihing in kibol thei aumpoi, thi nung hihen lang, hijongle, hitabanga amaho, kin le donga ikisah lal uva, hitabang itohdoh u hi Pathen thangvah ding jong ahi. Ahin, tahsa hina chun akijou ji poi, ha akisa in, jan hi, jan kamang jong chun, akei a hi Gogo toh kakikop na hi. Choi kagel a kahung khah jong chun kasei in kan pute ho koma. Gogo toh kakijan kop khen in kalung ahel in, kalung aleng in. Nikho le phat hi, mi a dingin sao tah ana che ta jongle, kei a dingin athah beh in ahung thah lhon kit toh tilou. Kahinkho hi, koldouna, ahiloule, lhasetna, hiche hin katam man jo in. Ahinla, la kasei ma chu, hiche la jong chu langkhat a hi, kakap ipi jeng a kasem doh ahi. Hahsa tah a kasem doh. Achaina changa, kana le, koldou kana, ijakai ho jouse Pathen koma lungmonna kikhom hi, eia dinga hiche hi aphapen ahi ti chu, keima kigelna ang hi a chu, achang chaina chu jong chu kahin lasah ahi. Chule, tuni nikho hi, keiho hi, keiho insung hi, pa umlou insung, lhalo nei jong kaum lou. Hahsa pumpum a ngailutna neitah hitobang program ho kahin gon vang uva hi, i ithopiu umlou ahile, hiche keiho chang jo ding ahipoi. Amasapen in, api le apu jong hin, anop ni dan a phat cheng a kanung u ajui a, eikithopi jing u ahi. Keihon vang imacha kape jou pouvin, kaleng kale thu thei pouvin. Pathen in amani jong damna pen tin, kachung uva toh khat na hon le, asuhmang ho hi ale tamtah in Pathen in a insung hon le amani damtheina le phattheiboh hen ti chu kahin phondoh ahin tin, hiche go keu chu hilouvin, naote ho, loi ho jong hin kei pon in hung pang nge, ken sum hijat nape vinge, atin. Video man beh chu kei pang nge ti tabang a hi eikithopiu hi, chapang ho, aloite ho hin ijat ham khat jong eikithopiu vin ahile, idam jangkhai mama jing uvin. Amaho jouse jong amin cheh in pha hih jongleu, achung cheh uva kakipana kahin phong in ahi. Chule hiche la kahin sem dinga jong hi, ala chang chu kei jeh ahi nai. Ahinla, tulai a hi la isem ahile, lasa hon jong, 4000, 5000 la, la sem, akai sem hon jong, hitima chu la ahi. Ahinla kei hin, ipi hijongle, hahsat genthei jong, thil chom hitale, insunga icha inao lasa thei, la sem thei kinei a, tunia hi kaman ding ahi tia hi. Akai hi mangcha kakisemsah ahi. Asa hi kachanu Ngainu, amani hi langkhat a chu, kacha cheh cheh ahi lhonin. Hia chu amani hi kahin man ahi. Ajo phat jongle kahin dindohsah ding ahi lhonin amani jong. Imacha pe jou, ijou kanei poi, pe din jong kagel poi. Langkhat a chu. Chu ichate kimang chu, apa le anao tina chu man thei thei man ding ahi tai. Kei le kei kakigel a. Hitia chu amani jong dongse louva man thei thei a kaman lhon a hitabang ahi. Kahung kithum uva hiche la jong hi hung kiboldoh ahin, tuni nikho a houbung lamkai ho ahin. Chule, houbung mipite ho, jet le vei a sopi u le nao hung ho jouse, naphat man tamtah u nahin dalhah uva, keiho kin a nahung kiman jiuvin jong, nachung cheh uva kipa thu kasei in, Pathen in phatthei naboh cheh uhen ti jong chu kahin seinom in tin. Veng sunga kanu lam ho kakikou ding ahi katin. Kanu lam hon jong kontho tah in, phal tah in pan eihin lahpeh uvin ahile, amaho chung cheh a jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Chuchu ahin, inchen khosa, hahsa te akihi jeh chun, ngailutna neitah a hitobang na hung kitong hi, ipi ham tahsa jong kingailutna, lhagao a jong, akoi chu kakiphalet lut hih jongle, pan ichan ham khat na kila a taona toh thua hitobang hi hung kigongdoh ahi ti pa jong chu kahin seidoh nom in. Chule, Thangcha ahungin, Paulin ahungin, amanin jong phat aman nom kha am, aman nom hon a le amani jong phat hin pe kit ing kati. Hiche na chung chon a chun, conduct pan ahi thei ding ahile, kataokhompi ho ahin, chule, kanu lam ho ahin, chomkhat khat beh phat nahin pe thei ding ham ti jong chu kahung taona nom kit ahi e. Hiche chu hitante o, kakipah e chan chu. Amen. Masapen in, hitabang phat hoi phat pha eimusah uva Pathen thangvah in um hen lang. Hiti kanu in ahin seisoh kei tan kipa thu sei. Asei nom hi, hiche lhansong hin lo ding hi, kalunga kagel vanga imacha kana bol thei lou hi. Kapu in lampi in gonpi lele a, hitia chu kan bol hi. Lhan a hi kache nom behseh seh. A ego nei a kanei hi. Mo ka thei lou ko kei. Ka ka jong le. Kamitlhi, kinuhdoh lou vea ho kamitlhi mo ko ji. Ipi jong le tunia. Kipa thu sei nom ka chu. Kapu in, lhan langa che nom tan. Natong ho kaven. Hita hi kanunga hi idok ma, isot jeh ahi. Hiche hung kibol doh ham ham hin sum le pai jong kanei pon. Imacha jong kabol thei pon. ka pu in ka nunga ei dinpi a, hitia ei koukhah le le jeh a hi, ana che kan bol ahi. Mi din imacha hi jongle, ka pa le Thanglolin chunga dinga hi achaina tabang amu tan. Mi masa hung thei tai pon, kipa thu neo khat kasei nom jeh chun hung ding ham ham hi. Akigel le, nung kei ji in, nung kei hin a sei hi, sei ba hung le kingaidam tin, amo a, ka pa le Gogo a dinga phat chaina tabang ahi jeh chun, mipi masanga hung ding ham ham hi. Program abanna chala hitin, kipa thuseina, Pa Tongthang, mi upa ma, phat na peu te. Amasapen in, tuni phat man tamtah adia, ka naopa hi, ka chapa, kingan na chaina phat hung mang thei a, phat man tamtah eipeu i Pau Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Ka gel a ahile, tahsa lunggel a hin ka geldoh phat le ken jong ka thuh lou ding. Ahinla, hitabang, ipi ti dem, achanna chung hon a, thina, atona chung hon a, hitabang phat ho, adih le ka naonun, chate toh, chule ka pu Paolienlin toh kitho a, thil phatah ahin boldoh a tuna mi jai kikhop thei ka gel a hichun, man tam kasa, pang ka kipah lheh jeng in. Tuni hin, hung kikhom jouse hi, ei ngailu, ei khohsah u, thil dang sa, natoh ho sanga chu ngailutna nei a lai hung kalson nei jeh uvin. Amasapen in ei ngailu a hung kalson ho jouse, chun va kipa thu kahin sei in, chujongle ken jong ka kipana, ka ngailutnau, ka janau salam kahin bol ahi. Ka insung dinmun hi, pasal hi apeng mong mong hi sagi kahi uvin. Sagi lah chun tuhin alen pen kei le aneo pen bou kaum tai. Hiche ka geldoh phat le na kasa thou uvin. Ipi ti da. Ni hi thala thi ahi, i bui ji uva. Ni hi le damlou a kong ni le jam than hi. Ale khat neo a thi tan tuin kei le aneo pen pa bou kaum. Tahsa ahoimo pen kiti le, aneo pen nung kei, ahoimo pen nung kei. Ken Pathen damna eipeh. Tuni hin, ka naopa hi, ajon sei bang hin. Tongin hi, mi man tamtah ngai hi, ama hin ngai het lou. Pathen thil man tamtah pe. Ana mang thei le tua hi, ka naonu hin ka chate genthei da ka gel. Adih chan. Ajeh chu, ama hin ana mang khel ding ve ti le, athengset a chu. Jui ma na nei jeh ahi. Bui ding kasa. Pathen thilgon um nai jongle. Ama hi, ama le ama aphalou bol jeh ahi, ahinkho che bei hita kasei nom e kei. Adih chan a kasei. Pathen talent pe hi achang keu in nomtah sa thei mi, kithopi bei hi la. Ichan geiya chu Pathen talent ape. Ama hin amang Pathen behseh tapon ahile, tuna hi che lhon ahi. Ipi jongle, tuni khoa hi kasei bangin, hiche CFC houbung dehdeh hi kagel ahile, kanaote insunga boipiu hi, athinau jongle amaho, akipuina jongle amaho, ijakai a boipi hi amaho. Apat apat achai chan gei hin boipi hi. Hiche houbung mite, khosung mite hoi jin. Amaho chunga Pakai min kipa thu sei jou kahin phong ahi. Amaho hi keiho insung mite sanga jong iboipi jou, ingailu jou ahi. Mong Pathen phatthei boh uvin tin houbung mite ho jong hi. Kagel ahile, kakipah mong mong in. Athusim hi keiho dang among theilou. Houbung hi kahetmil theilou. Ahitai. mo, tun chan gei, akhon chan gei a pan in la uva, tuni a jong program ijakai jong amahon eigonpi uva. Thil ma jouse amahon eipodoh uva, thil jouse. Jouse kagel a ahile, insung mi kagel a, houbung mipite ho le, headquarter a um, u le nao jouse chunga kipa thu kahin phon e. Kiban kit a jong, kija kahin sei bang in, kapite ho, kapute ho ahin, kibang, u le nao, u le nao ho. Ngai jouse jong. Kasei banga phat kihom tho lai tah ahin. Hiche phat chu nan dalhah uva kihom ngailutna nei tah a, chulai mun nan chu nan kalson u hi. Keiho tah iman tamin, nan kalson jouse chunga jong kipa thu kahin phong in ahi e. Kipa thu hi tampi sei ding, kei thusei thei kahi poi. Chukit jongle, adih in ajou a ahin sei, kachapa Paulin ahin sei bangin, kanaote ho, kachate le kanaonu hi tuni chan dinsah thei hi Pathen bana, kapu Pau tite, Lilin le Mary, amani tuni chan a hi aboi neo se van. Kei hi amin a u Pau kahin, kei imacha kapu, pu doh ding kanei pon, bol jong kabol. Tuni khojing jong hi kakipana tah khat ahi. Kei hi tongkha lou beh a thil hi apu kithopina le kanaonu ahin, kachate ho, itobang bol hi, kagel a le kipa um kasan, Lilin le insung mite ho chunga jong kipa thu kahin phong in. Jongle kanaonu hi jongle, Hatboi in ichan gei ahin bol doh hi, ama chunga kipa thu kahin phong in ahi e. Tampi sei ding ahi jongle, thusei thei kahi pon. Kasei thei sun chan chu hin tin. Seikhel seival lam jongle Pathen in kingaidam un tin. Pathen in hiche houbung mite le khosung le vengsung chule, tunia hung kalson u le nao jouse nabonchan phattheina boh hen lang. Achaina ken pastor pa jong adam a pat a tuni chan, akhon ni chan gei ahin boipi. Insung mi jongle ama chunga jong kipa thu kahin phong e, ama jong Pathen in mabana atohna jouse a phatthei boh hen ti chu achaina kasei nom in te. Kipah e, seikhel lam le kingaidam ute. Kapa tinte khen phat la in. Tuni kachapa Tongkhokin le achapa Gogokin kichai ni ahi in, chang khat beh kasei lou ding kalung. Ajeh chu Tongkin hi songpia anu le apa ahung kichon in jong, api le apu chun katuh dalha ding anom pon. Api le apu in, in a um den u hen le, api le apu ampin, api le apu thu thu na nung in, Tongkin hi phatthei chang dinga kakinep ahin. Ijeh a, a upa nan sei bangin hinkho tiang mang le, tu kan thi ponte kati. Ama le ama akitoh lou lou le, ache hinkho hung chom ahitan. Hinkho tiang aman lou vangin, ipi le pu angailun, nu le pa angailun. Kei le apa neo jong ngailu in. Kei hi ahile, Tongthang pate hi pasal gup mai uvin, gup lah a alina pa loinu kahi. Gigin le Hatboi in achapa Gogo keu pa min ahin putsah hon. Kakipah behseh hon in. Amin ding kabol hon in. Amin jong Gogo hi Thanggolen hi hen ti. Keima tah in kin Thanggolen hile kadei e, nadei am kati le. Apu jong kadei e, ta kana sah hon in. Apu min pu lah a amasapen ahi le. Kangaisang mama, kapanam mama. Ahinla, Pathen Lai teng kitin tin, lung oi oi nan um taute, ta kimai tan, tu jingkah jong apun jong. Thangholen, Tongkugin, Tonggin le Gogou chunga ijeh chu kei jong in sol ahin. Apu jong toi thei tapon, keima in ka umpi ahitai. Khoh tah a chu ka hung ahi jeh a ka hung in ahin ajeh chu. Tuni thil kibol hi ka ban le. Ka mounu Hatboi. Ijeh a, Lelen in asei, akichen lai hon a chu, chapang val hon in tin kei jong ka tahsan lou chu. Iteni tah hi, ijong tin a doh kiti chu, akilungset teni na um pang. Tuna pha lou in ang kikhen kit. Tongkugin hi. Api le apu alungset, kei le apa neo jong ilungset ni. Na ka cha ni. Ichan chu lung tang le, ka mounu Hatboi, ichapang sun la mel pu pen ta. Pathen in sun pen an tahsa hi. Ipi jeh ham kati le. Pathen an kibel chu. Hallelujah. Amen. Ka mou te lah lah Pathen akibelna hi ka lung alhai in ka kipah in. Kei jong taona a ka kithopi ahi hin. Ka mounu Hatboi chunga kipa thu kan phong e. Meithai te bengtup Pathen in abengtup me. O, tuni chan a. Achapa Thangcha le Lelen in akithopi e. Akithopi a, tuna kin hil bang loupi a bol lou kan kipapi behseh in. Pathen jong ka thangvah in, Hatboi chunga jong kipa thu kan phong in. O, chun ka kipah in hung a pai. Alung, aban le lungmong sel a, achate atute an man pia, gin le nu ho jong, ji nei thei, cha nei thei an sun a ding in. Pathen in phatthei boh in tin. Lungmonna, lungletna, aban ban Pathen in phatthei boh. Hatboi hi, ka monna pen, ka kinepna pen ahi te. Ka u, Lamkho chunga jong kipa thu ka phong e, achate atute, chiki an bop, an bop ma. Keima u boi lou hi la bop doh. Damsot hen, Lelen mong damsot hen. Mipi hon phat ana gei sang diu ta jongle kingaithem ham ham tin, lou thei lou a program a vang aum poi, hijongle phat ahin thum jiu in pe lou ji chu la um lou ahi jin, alou thei lou in, phat hin peng kating, phat mang hon vang ahi thei le, kitup tah a phat hin mang dingin tepna kahin nei in, amasapen in, anu lam te phat hin peng kating, amaho kichai chai le, self help group te hung hin tin, chujou le ataokhompi te chun thilpehna nei nom ham ahilou le ipi ham, kipa thuseina hijongle chomcha cha a, phat kitup tah a hin mang dingin kahin tem e. Lam ho hung dingdoh soh kei vo, pa chu lou, chu lou pa ho. Ka kipah uve, lamkai lou ma kipah. Lam ho ka cha lou. Dingdoh ka kipah, ding nom uvin. Tuni hin veng sunga nu lam tin, tu masang jep a chu kana kimin bol uva hin. Tuni hin ka loinu, ka nu lam nu uvin hitabang thilpha ahin bolna a, ka kipah nau vetsahna in kon ve khat ka ve pi nom uvin. Ajeh chu ama Pathen ana pon jing mi ahi jeh a chu. Tuna taona pon, mabana jong hat jo che a taona a, apan cheh na dingin hiche pon kan ve pi diu ve, ngailutna, ani khu mel chihna a, chi kan ti ta ho. Hiche hi, keiho self help group ma, ahat jong hi keiho member khat ahi jeh a, loi pai ho hin. Tuni a ji le cha, kin achaina hi. Hiche hi kan, chu kan phone. Kipa me, Pathen kathangvah in ahi. Vengsung nu lam hon opportunity ahin kilah uve, amaho chunga kipa thu kahin sei e. Tuni a hi Pathen in nikho phatah eipeh uva, akapte kappi a, akipahte kipahpi dinga Pathen in thusah dungjui uvin. Tuni mi hijat hi kanu lam nu, kanaonu kin a nahung kei jeh uvin, nangho jouse chunga kipa thu kasei in, nangho jal in Pathen kathangvah in ahi. Chule anina chu, keiho hi nulam kiti le, abeh neocha khat na insung nulam ti ahi, kahung kiminvo ahin, kei jong kama hetpon, emergency tah a chu hitobang thu kajah phat na chu, naote ho ka phone a, itobang kin um e ti hi kasei ahin. Hijongle tuni hin naote ho hi nao neo nei atamin, amel u kamu behseh pon, hijeh a chu kei jong kin le bong a kahung na ana ahin, tunai tobang kin hoitah, loupi tah hin boldoh, chate ni Paolen ahin, Thangcha ahin, Hatboi, chule akithopi ho jouse chunga kipa thu kahin sei in ahi. Hatboi hi kangaito le, ahinkho hi, ajui hinkho hi kavet le, kanaonu hi, kanu lam nu hi, tehse hon achim agel ati banga hi, gentheina hi, acha chunga, aji chunga, genthei thohna hi atamjo in kamun. Hijongle, aman Pathen abel lele jin, taona a akihabu in, hiche jeh jong hin, hiche jal a hi, Pathen jal a hi, hahsatna gentheina ho hi athoh jou hinte kati hi kagel in. Ama jal in Pathen kathangvah lheh jengin ahi. Tuni hin, hijeh chun tuni a hitobanga kin loupi tah, khat lele jong hilou, acha ahin, aji ahin, hitobanga kin loupi tah aboldohna chunga hin, Abraham in athi jouva, achapa in phatthei achan bangin, hiche kin abol jouva hi ama jong Pathen a phatbe chehna le insunga lungmonna, kipana anei be chehna u hihen ti hi achaina pen a kataona ahin, hijeh chun lungmonna le kipana aneina dingin, tuni hin ponlhap neocha hi kahin peuvin, kahin pe nom uvin, ka u te ni, naote ho ahung um jongle, ahung dingdoh uvin lang, na umlou jongle, alenpen teni hi kahin vesah nom u ahi, hiche chu keiho phat chaina tante, kakipah e. Kipa umin tuni phat mang tamtah, nu Hatboi le insung mite hon aji le acha hon songdohna thupi tah aman hi. Kapahchauvin, kakipapiuvin, keiho hi ataokhompi ho kahiuvin. Hichun tuni in jingkah tha ibol jin phat sautah kimang pon tin. Nu Hatboi hung dingin tin, chuteng le kaloi ho jong hung ding uvin tin, keihon jong kangailut nau le, ahilou le, Pathen mina phatthei achan ding kadei jal uvin thilpeh neo khat ga nei kating, lim hung kikah uvin kating, chuchu keiho phat chaina hung paipai ding ahi. Loi dang ho, ahung uja um jongle, nahung ding kit u hi, lim kilah ute. Ken jong, tah tah bol jou hih jongle, te ho di ahi, pon ham khat khat kasilpeh nom e, hichun, phat hin kilah pehpeh ing kating, pon chu hilanga hin choi uvin lang. Amasapen in, Pu So le Pu Pau, ama so. Banin kanao, Helen. Banpi tho kum ta banpi kum. Abana, Pastor pa. Aban le, Khosei, Asei, Gogo loipa. Ama chom le langa hung ding in tin, amlou ahilou le lapi thei kha. Naosen, Gogo chu phai langa aga jui a, thi le a kahung kile khom u ahin kasumil thei poi, loipa mina, na kichin di ha o bai. Abanin chate hijongle, mangcha jong pun khat kasilpeh nom in mangcha. Kala kai simpa hi ama hi. Ban le Ngainu, Sanu. Chule, kasei, mipite ho jouse, ta phat ahung kichai chai le, cha idon sung kei diuvin kahin tem kit uve. Phat ho, Pathen in eipui uvin, phat khana le chadon taona, Pa Jamang, Chairman CFC, ama ana kou te. Kakipah uve Pakai, nalungsetna kidang tah boina umlou hela, kapau Thonggin le Gogo, hetjingna lhansong hung doh thei a program ho jouse eichaisah tah jeh uvin, Hallelujah tin nakoma kipa thu kaphong uvin ahi. In neite a kona ahin luidoh cha, nei neh thei nangin, phatthei boh in lang, keiho jouse adamna hithei dingin, keiho jouse nakhut a pedoh in, achungnung Pakai Jesu min in kataovin ahi. Amen. Sing miten amel uva mu ding. Hiche janglum sung hi kahin doh ve. Thao lha silou jen uvin o, phat khat teng pa anga lengkhom taute. Iti kamil a kaban ding ham Go, nachunnu le nalaijon cheng. Nasing sung min nang pu, dou kabang jou pouve. Nalen khompi nagol cheng kamu ding le, nachunnu lai di adap me bou. Ana e, kahin gel hai thei pouve. Sing sung miten amel uva mu ding. Hiche janglum